Хөрмәтле тамашачылар, көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Сәхнәдә Әлфинә Әзғамова. Әлфинә Әзғамова. Әзғамова Әлфинә. Біз әні өзіміздің арадағына татар эстрадасының Алла Пугачевасыды бертебіз. Бек яратып, хам хүрмәт итеп. Мотор иттіріп кенә. Әйе. Иә, ағымдағы сезонда ТМТВ каналын қарушыларыны сүйіндірген тағын бір дүркін лауреатлар білән таныштыру үшін сәхнәгә инде менә аяқлы анекдот десәм, чектер дұрфарақ яңғырады ма?
ләкин дөрес булыр. Әйе. Татарның Петросяны, урыстың Хәмзә Жаны, сатирик язучы, шағыр, композитор, дистелеген жырлар авторы, мүңләген тамашашының ерәге хучасы Алмас Абый Хамзинны шақырабыз. Аның сәхнедәші исә жыршы, шағыр, композитор, Башқұртстанның атқазанған сәнғәт ішіліклісі Зифа Вәли қызы Нагаева болыр. Бек үзіншәлікі дуэт, бек қызықтылы дуэт. Алмаз Абый никақ оқып шыға қырсы уже сразу. Хәйірлі кеш, мұхтарым жәмәғәт, Башқұртстан сәлемдерін қабыл етіңіз. Ең бірінші форсаттан пайдаланып, Барыс медиа компаниясына, һәм инде күп йылы хезмәттәшлек өчен, бүгенге көндә инде юбилей уңайыннан да форсаттан пайдаланып, ТТМ-ТВ каналында яңғырап торган җырларым өчен хайран рәхмәтләремне белдерәм һәм тамашачылар сезгә дә сәлам юллыйм. ТТМ-ТВгә бишле, биш йылы да җимешле. Күн дими, төн дими, гүрләсен ТТМ-ТВ, җырласын ТТМ-ТВ. Менә шуның өчен инде миннән, әлбәттә, композитордан ни дип әйтерсең юбилей көнендә? Артабанда матур, матур җырлар. Эфир дулкыннарына вәгъдә иман дуслар, бәйрәм мөбарәк булсын. Зифа апа, бик зур рәхмәт инде бу шигыргә. Көйдә чыгарсагыз, 10 еллыгына җырлап та бирербез әле. Алмаз абый? Әйе, менә залга карап горурланып сөйлисе килә, беләсең, күкрәк кирип шул хатлы халык безнең хәзер инде залларда әйс халык әйбе, шуңа күрә мондый халык күргән кеше мине без бу әйбе. Менә шундый шуны горурланып сөйлисе килә, яу килә дә кырып китә. Кала бер ничә бала, шул балалар нигез кыра Гөлстан буладала. Татарлыгын итә татар, бары бер таба җаен, тагын-тагын күтәрелә бетәбез дигән саен. Ил нигезе гөл булса да далада күмер кала. Моңлы татар күңелендә ул кабат дөрләп ала. Татарлыгын итә татар, бары бер таба җаен, тагын-тагын күтәрелә бүттек бит дигән саен. Дөньяларның асты өскә килгән чаклар күп була. Берәүләр аска киткәндә татар өскә омтыла. Татарлыгын итә татар, бары бер таба җаен, тагын-тагын күтәрелә бүттек бит дигән саен. Кыбласы якты халкымның, шанлы үткән юллары, без түгел кемнеңдер кулы, без Ходайның уллары, көрәшә торганнары да, һәм җиңә торганнары, тыңлап утырганнары да, һәм сөйли торганнары. Субханалла, машалла. Алмаз абый, хәтерегез бик яхшы икән, күз тимәсен. Я, инде экранга күз салыйк. Номинантлар, номинацияләр. Иң яхшы альбом номинациясе. Ирина Нагимова. Ландыш Нигъмәтҗанова. Сиңа. Эльмира Сөләйманова. Балан ачы шул. Балан. Иң яхшы альбом номинациясе Эльмира Нагимова. Эльмира Нагимова. Киләсе номинация ул да булса оригиналь тема номинациясе. Елның иң романтик жюри номинациясе. Әнвәр Нургалиев, соң дисеңме әллә? Руслан Кирәмендинов, бәгърең таш булса. Рамиль Галимҗанов, арабызга шит кертмә. Күзеңә кара. Зур кинәнештә ихлас иглан итеп торам. Җырларымның иң күбесен белмичә дә ашып торам. Башкортстанда таратып бетенмесен ман дөньясында. Яңгыратучы егетләремнең берсе Әнвәр Нургалиев. Соңгы вакытта, соңгы араларда бездә Татарстанда бик популярлашып китте. Әнвәр Нургалиевның җыры
жырлары өзі дәйді концерттар қоя бастады. Көп еттіріп. Неші есіз енді? Яқташылар бейді. Зор рахмет сізге, құрметті достар. Зор рахмет, мен айтасым келе, Барс телерадио компаниясына мені Татарстан тамашашысы білен таныштырған үшін. Менің Татарстанда бірінші алымым, зор рахмет. Шулай рахмет айтасым келе, Башқұртстаннан келген өзімнің достарыма мені ұрыш еткенде, поддержать еткен үшін. Мен сізді барыңызды айратамын, зор рахмет! Әнуар Нұрғалиев. Шырадағы номинация біз әмінде ихтибар экранда. Тамашашы мәхәббәте номинациясы. Ирке. Эльмира Сүләйманова. Ләйсән Димаева. Әйдәгіз. Күтәбіз. Болат күтә көбірек. Инді юрак дүп-дүп-дүп итіп тұра, әлігіне иғылан еткенше, инді ешлер орасында Татарстанда менім жырларымның инкі башқарушыларым бірсі, Ирке. Барымыздың таңын бір номинация біз. Айдағы секрандарға таңын бір тапқыр барап кетік. Оригинал тема номинациясы. Илсия Бадрединова. Дәш мәгіз. Ринат Ғилфанов. Барда уақытлыша. Шешке мин өз-өзіме хужа. Алмазда бәрәхім етігіз. Рек, әлігі өзім. Шушы сәқнеде байтаққына призлар алған кіші. Әғазір мұне ешлерге, башқаларға тапшырабыз. Бәхет түгіл мұне. Бәхет. Рахмет. Оригинал тема номинациясы бойынша. Рәхәтләніп, күкірәк керіп әйталам. Шәшке! ТНТВ. Шешке, құтлыйбыз. Мен айтам, шешке хуша болғаш, ерекім боласың мен жаным, айрат. Алмаз абай, бітін. Жігітлер, бәйрем білі сөзді, юбилей білі атым ТВ. Ене, яңадан яңа оғышлар, яңадан яңа балқышлар, жырылап ешек дұслар. Рахмет. Алмаз абай, айтасы сөз ек бұл бітін? Біздің вақыт көп, түгіл. Сағынлар шығады, бишар алтышар көплет, рәхәтләніп. Сөйлейлер, ебі? Әйе, рәхәтләнәлі. Әйе. Бенефис ұйыштыралар. Нәрсе айтырға керек? Олар үшін сөйлерге кіне керек. Е, Айрат, әйдә, дәуам етейік. Тағын бір қызықлы тема. Ең оригинал тема меңа қалсан, ғымен біздің эстрадада, жүнгі әр бір сәхнеге шыққан жыршы дейерлік, алар енді өзлерінің туған яқларын, туған жерлерін ұлып білер қам. Бұл бірінші-екінші жырлар олмаса да, хиш жоғы репертуарларында, үшінші-дүртінші жырлары точно шыны тұрда бұла. Ауыл тұрында дейсің? Ауыл тұрында, әлбәтті. Ауыл тұрында енді әлбәтті, ауыл тұрында бітін кіші жүрлейін. Әлі сенде қозан жегеті бұл атырып, ауыл тұрында жүрлесің бейді. Шынки қар бірі біз, кем дегенде бір тапқыр болса да ауылда болған бар. Міне ауылының тәмін, ауылының емін, ең яқшы білуші егеті бізді қазіргі мезгілерді шақырыбыз шушы матур сәхне бізге. Алқышылар білен қоржалық сәхнеде Рифат Зарипов. Орманыңыз мәлі! Қының бала шағын, сағынмай, тұрмай кеші. Көптеге ой әні салыған, түкәрек іпі тізілі. Үзет
Bizni dil bilmedik, yaptığına demedik. Biz bit avul malaylar, bir koşan sır bilmedik. Bir koşan sır bilmedik. Kızı bizni dil bilmedik, yaptığına demedik. Biz bit avul malaylar, bir koşan sır bilmedik, bir koşan sır bilmedik. Atla atlana gidi, yılan şatta da şıdadık. Sır bilmez düşün geldik, kızı bezini kim bilmedi. Yatlıkına demedik. Biz bir avul malaylar, bir koşan sır bilmedik. Bir koşan sır bilmedik. Сәхнәде Мәликә. Hold on.
Мәлике! Үлгі рахмет, ұслар! Алманың керегін берді. Әлік менеден бұл жырыны башқарған әбейлер қазір телеканлар қоршымда отырып, бұл бейулеріні, қарекетлеріні көріп, іштәділер екен. Бисмилла оқылы. Рахмет, ұслар. Әйе. Рахмет, Мәлике. Адасымдан басына кетсен ғынайынды, тұқырға. Әбейлерің қазір бисмилла оқып, әстағафирулла айтып. Есті уақыты жеткен дейлер еш. Дұрысың айтқанда, әйімі, ну, шөті мен олмасы көбірек болды мұның. Вообще, әйімі, ішіне бұра башлады. Итәнна. Да. Алманы көп ашасан шулай итәді еш? Шулай итәді еш, да. Міне қазір концертті нешік алып бара бітіреге деген сұрау туады еш. Ну, нәрсе әлшіге алып барамында. Фельдшер керек, врач! Врач! Табиб, фельдшер! Йоқ, істек, балконда. Қойда кімнің нәрсесі бұрағында? Қойдым, міне, міне бұл жігітіні тікшеріңіз әлі, бұра дей. Бұра. Бұра-бұра ясай. Ну, Алла. Түгіл-түгіл, біз іш врашы түгіл, біз көз врашы. Көзлеріңіз яқшы көремі. Әй, көзлерінде бір елі шында даваласа. Бар, бар, бар. Көзлері түгіл, бұларының құлақлары да нашары іште ақыры. Қоя, келігіз әлі мұнда, келігіз яқынырақ. Бұна бұл кіші. Іштәсіз мі? Бар, бар, бар. Мансиянда келіп бұл әлі. Да, тұқталы, тұталы. Ой дей. Текшірі балайға әлі, көзлеріңіз яқшы көремі. Мінамда қара А. А. Ба. Ба. Ва. Ше? Қисілерімні тіңгім қойнар құяшқа Жылытырмын әрі-тірмін Батқан болсаң сағышқа Қара көзлеріме қара Яратамын тек сені Бізні бәрі қалда кетті Юғасына бәрі мені Қара көзлеріме қара Яратамын тек Сіңа мазылы сөзілер Қара көзлеріме қара Яратамын тек сені Бізді бәқіт алда кетті Юғатма бәрі мені Қара көзлеріме қара Яратамын тек сені Бізді бәқіт алда кетті Юғатма бәрі мені Бір әлі қолыңа ерген Дүния шындай матур гүзел Айнар сүйеден екен Қара көзлеріме қара Яратамын тек сені Бізді бәқіт алда кетті Юғатма бәрі мені Қара көзлеріме қара Яратамын тек сені Рахмет қазан! Рахмет жүр!
Кәштімнәрі, кәштімнәрі. Әлем, Кристина, Харвамыт біздің білен рахмат. Мощны. Рахмат. Ауырамамыз, матур яшағыз. Тірел. Рахмат баршағызға есенлік саулық тілейміз. Рахмат, ұслар. Тірелді. Обращайтес. Я бар кеттік біз айда. Өйтем кәштімнәріне қарап, шынсы қызып, YouTube-тадығы каналларына видео қойған уақытта нені видеолар қуарылар екен үздәрі де. Нинди кинолар яратар? Нинди кинолар яратар экен диге? Ну белмейм, мында фантазияларга гына бара. Я-я. Фантазияларды читкә куеп торык, чөнки, ну, минем шәһәр бер кеше иң көтеп торган әйбер хәзер булачак. 3 сәгатьтән соң шулай була дип. Шулай дип була ди. Әйе. Бер шуңа күрә дуслар, 3 сәгать узды. Арымагансыздыр бит. Юкмы? Ну, алайса тәнәфис сезгә дәвам итәбезме? Әйе, голосование ештырабыз. Я алай дип тормыйм. 15 минут тәнәфис. 15 минутқа тенефес. Қара бір сізді кетмей, Рәхім етегіз сіздің үшін екі аптада буфетлар үшілі. Еді аралашып, сілешіп алығыз. 15 минуттан, түгел 15 минуттан сізді өз орынларыңызда сілеміз.